Efektivman, kom leve latradision, zordi nou mark le harvest, potato harvest. E lane dernie, nou ti fer li a Glen Park. Set ane si, nou fer li isi dan lenor, rezion Mapou, terin Labourdonnais. Dabor, mo salie sa zoli partenaria ki ankor pe kontigne, partenaria koni dan Le Giron kom le Rotational Land. E set ane si, kouma zot kone, nou'nn afekte par sa gro, gro lapli toransiel ki nou ti gagne dan lemwa de mars e avril. Donk, nou abitie fer apepre 70% de nou bezwin pou pomdeter lokalman. Set ane si, petet li pou ariv ant 60 ek 65%, di o fe ke larekolt dan larezion afekte par lapli, setadir La Marie, Glen Park, La Laura, Saint-Pierre e mem ziska inpe plis dan lesid, sa rezion la finn bien afekte. Donk, zot premie semans ki zot ti mete dan later la finn fini perdi, zot bizin remet semans. Sa lane la, donk, nou pou gagn sa lefe de sa lapli toransiel la. Me sinon, prodiksion li touzour bon, kalite touzour tre bon, kouma nou trouve zordi. E nouvo variete osi, li pe port so frwi. Nouvo variete ki lane dernie nou ti explike, setadir le Vigora, ki ti'nn devlope lokalman par bann siantifik de FAREI. Misie Elaya, li osi, li'nn sey le Vigora. Petet letan pou ariv, petet demin, apre demin, letan li pou rekolte, nou pou trouv so kalite. Dan le zour a venir, nou pou rekolte osi a rezion Glen Park, La Marie, Bigara, kot ena boukou planter pomdeter. Nou, nou konfian, nou pou ariv plis ki 70, 75% dan lezane a venir. E deziem zafer, avek le agro-processing, sa osi nou pou diminie nou linportasion. Nou pa kapav kontigne inport 6000, 6500 tonn pomdeter frozen depi lezot pei, alor ki nou kapav fer li isi mem. Se sa le bi dan direksion dan ki nou pe ale. Nou pou ogmant, biensir, nou prodiksion alimanter, pa zis an term de prodiksion, me an term de agro-processing. Nou trouve boukou, nou fer boukou lapert avan larekolt mem, parfwa lakoz lapli, apre larekolt, bann legim ki nou prodwir, li fini gate vites. Extra vites, parski nou dan enn pei tropikal, nou. Me nou ena bann agro-processing teknik ki tre sinp, ki kapav fer lakaz mem, ke se swa pou lapomdeter, zoyon, pomdamour, e mo ankouraz bann ti lantrepriz, bann partikilie, aprann sa bann teknik la dan bann biro kouma FAREI, kouma isi zis akote, ena le FAREI Model Farm a Mapou, ena le FAREI Model Farm a Wooton, le FAREI Model Farm a Rivière des Anguilles, kot kapav aprann sa bann teknik sinp de processing, pa neseser servi okenn prodwi simik, ni okenn lezot prodwi, ou fer li lakaz kot ou avek ou bann lekipman ki ou ena kot ou, ou bouywar, ou frizider, ki ou ena lakaz, e sa, li amenn lakonservasion de omwin 6 mwa. Lotosifizans vinn koumsa, lerla, kan gagn bann period de lasesres ou debordman, gro lapli, nou pa neseser inporte parski ou'nn konserv seki ou ti'nn prodwir kelke mwa de sela. Sa osi, li al dan mem mouvans. De tout fason, kouma nou kone, depi lane dernie, ti anonse par le Premie Minis, le agro-processing, li vinn enn pilie de nou stratezi de food security. E se sa, dan sa direksion la mem ki nou pe kontigne. E zordi, nou fer pomdeter e mo invit zot pou samdi. Set fwa si, se sera pou lezoyon, dan larezion de Trou d'Eau Douce. E la, mo ena enn lanons ki mo pou anonse sa zour la, samdi, pou bann planter de zoyon lokal koni kom zoyon toupi. Mo kapav sezir lokazion anonse ke ena bann prodikter kouma isi, kouma nou kamarad akote nou, Misie Elaya, li vann so prodiksion avek le Agricultural Marketing Board. Le Agricultural Marketing Board, an konsiltasion avek Minister Lagrikiltir, inn pran an konsiderasion le exchange rate de dolar ki'nn bien monte, inn pran an konsiderasion le kou de prodiksion de lapomdeter, par exanp, bann angre, bann intran ki bizin servi, tousala finn monte drastikman e le Agricultural Marketing Board, mo ena leplezir anons li, finn ogmant le pri par 2000 roupi konpare a lane dernie, seki nou apel le floor price, lor ki li pou aste sa bann prodwi ki fek rekolte la azordi. E pa selman azordi, e partou bann lezot elver. Donk sa, li pou amenn enn gran soulazman a bann prodikter lokal.